So guys, kardom Karbi Anglong, good morning guys, kardom, good morning, good morning guys, kardom Karbi Anglong. Welcome back to my YouTube channel, Pranay Vlogs VID. To guys, finally non neli dak rent si dobom pi hai guys, yo. Dak ne non rent dobomlo guys, aphrang neli di. Ne non dak rent kedo non si 2 weeks ne dopo, 1 month si dopo di alam abang di. Lasi aphrang neli ne hem si dobom mati guys, di neli ne hem pen ne dak vangji ya, ne ong room along kedo ya non abang. Neli ong room along kedo ya ne abang di. La video thurdet o ya pini abang di, lasi anta asapso vlogs video pini ya lo. Nangtum nang langnon ne room koson ya di, please. Jo guys, aroom si ibo lake ne books lo, lake kitab lo mati guys di. Parke light do, lapu light dolo. Lengkap ta lagi baru le ya. Lake ne college uniform lo. Okay, finally pini asapso vlogs ya di, vlogs ta ke bang mitang di ning ulo mati dia. Lasi nang langdun pi lo guys di. Jo guys. Dak abang ya han an. Jo. Terang lam lo guys. Room abang mane the ke the ipi ya di room abang guys, jo. Room abang la-an lo lake ho. Jo. Lasi non abang neli nangthan paklang pon rupi pada ne room along to ne. Kopi han mo chutu no ya guys, jala abang me yo mang chungo man pelang ho pidi thore lo ya guys di. Atu chutu han guys. Jo. Tu chutu han dali. Dali han ya guys di. Dali. Han si chutun ya ne atu abang ke. Abang parke lake lang lo guys. Oh, lang lo lake. Lang lo, anke lapu abang sang lo. Lake dali lo guys, dali abang dolang. Lake lake machala lo. An abang avelo, an abang avelo, non an chutun nang biya di. An abang arot tun telang avelo, lasi nangthan non video abang paklang pon full biya guys yo. Sang abang dolang ne sang ke chu si abang lang. Chu ne hem damsi sang man mai nangta video abang ne theklang te link kusan nangbi pon neli. Haro ka pere bang video abang. Lasi to. सपनों की गलियों तेरे में। Rent do ya guys, yo ta ke do room do ya di. Lapu abang ke dak ta rent lo guys di, dak ta lo. Se di belek dang nang son lo alam abang. Morning morning lang mati guys di. Alam abang nangthan paklang pade. Nang langnon pi lo guys yo. Te bok olo mane neli non charlibom, Govt College si charlibom mati di. Govt College si neli non charlibom first sem lo penang di. Alam abang yang puke. Lapu hina ke dam te Rulangso Sunday Bazar le dampo guys di. Sunday Bazar le dampo guys, gari do yo non lam ke di. So finally non do yo gari do lang yo. Lasi finally non lapu hina theklonglo guys yo. Non lapu left side nat ke, left side nat ke nanglitum non Govt College dam tovar thek ponlong ko ya lo guys di. Anpar ke nelitum dak si market hai abang. Asap so ang paklang ko guys di ne alam abang di. So let's go guys. Lasi alam abang non jo. Arleng do ya guys di. Anke lapu hina abang non nelitum lapu hina abang jo Govt College dam tovar lo guys di. Ako Govt College dam tovar lo. Anpar ke non. Ne room do, kada ke room dolo guys, rent dolo. Anpar ke finally angko non ladak ta rent do ya guys yo. Lapu hina damde lapu hina Govt College dolo mo an si ne. Non nelitum non mane form fill up bom ya guys di. Lasi non ne aphan damde lo ya le si nangthan paklang ya di. Lasi pini video aphan sing tanang next video tanang di. Room abang nangle lo, lasi pini video aphan sing tanang. Lapen next video chetong nang, lamesang lamesang video chetong tanang. Bye bye, lapen support abang ting di non, lapen support pu pranang tani chetelo tong. Bye bye.